Assalamualaikum guys. Mau tanya, ada yang tahu gak itu suara hewan apa atau suara apa gitu ya? Soalnya saya gak tahu. Suaranya aneh banget, kayak bayi yang lagi nangis. Ini lokasinya di Petak 84, miliknya Taman Nasional Gunung Gede Pangrango guys. Kebetulan saya lagi lewat, saya ngedengar suara aneh ini guys. Akhirnya saya rekam suara ini guys.